Mɛl wä ŋɔ̱r a bu ben ji̱ tɛn. Ku ka ya dhil ŋɔ̱ɔ̱th, ku ka ya dhil lɔ kɔk kuɔn kɛ kanitha kɛ ECS. Bi kanitha ra dhil jɔr tɛn. Lanu jɔŋ tɔt ni yɛn kɛ riak pan. Haleluya. A yi luɛl kɛ ci jɔk luɛl, ku kɛ ci jɔk luɛl, ku kɛ ci nyimanande kɛ jɔk ɛ pi̱i̱r rim. Jɔk ɛ pi̱i̱r rim. Amen. Lakin a cin kɛ ka̱a̱c ni Nhialic nɔm. A cu cuɔ̱c ni rin kɛ Nhialic. Ku bi riɛm bi kɔc pan lɔwä. Bi riɛm bi kɔc bi ciɛ riɛm ber kuëër. Bi ya kanitha ni Nhialic. Ku bi ya wɛr Bɛ̈nydït yɛn bä tɛnɛ. Haleluya. Amen. Ku ya kɔc kanitha ben piny nɔm. Mu ba diaal ram a keek. Ku kɔm Peter Madiŋ Deŋ kɛ Emmanuel. Ku kanitha tɔ̱ ni ciɛr kat. Ku kanitha tɔ̱ ni piny nɔm ben. A kɔr bi kanitha bɛy pan. In kɛ ben riɛm kɔc. Lan kɛ yɛ kɔk muɔɔr ɛ jɔŋ. Ca na guir ɛ nɔm. Ka dhil kɛ na jɔk. Ɣɔn cɛ ni Musa la ni jabal nɔm. Kɛ la piŋ wil kɛ Nhialic, bi ya Nhialic bu ya do̱r. Go̱ Nhialic go̱ nyi. Go̱ Musa go̱ yɔk kɛ Musa. Go̱ piny. Inaŋ kɔc kɔc a lɔŋ maar. Na la Musa ben, ku ben ku yio̱ miɔɔr, ku a jäl cam yay. Ku Musa ku miɔɔr ku dɔm, ku cueny, ku kuem, ku lel ka cin dɔp ya do̱r, kä ciɛ Nhialic. Ikɛnɛ a yuk gam, ku ka yuk ŋɔ̱ɔ̱th, Nhialic a bi kɔc kɛnɛ jiɛnyɛ, ku Nhialic a bi cath ku kɛ bi wɔk tin a bu thol riɛr Nhialic. A gut ti buth dhun ɣän kuɔ. Kua ci Nhialic lueel ni piny nɔm a ci ŋi̱ bi ya do̱r kä ciɛ ɣɛn. Nhialic cɛ ko̱r tiim bikɛ ya do̱r ɛ yɛn kɛ cak tiim. Nhialic cɛ ko̱r bi wä ka nɔ bikɛ ya na jɔk. Ku Nhialic yɛn kɛ cak woŋ ku yi̱n wä kä bu ya cam kɛ kida. Kɛ na li̱w kä piny nɔm ɛ ben. Jiɛn Junub Sudan ɛ jiɛn ci gam Nhialic. Wä cin mi cɛ la wä ni raan. Wä cin mi cɛ la wä ni meth. Wä cin mi cɛ la wä ni woŋ. Lakin wä na mi cɛ la wä ni kɔc ci jɔk kɛ muɔ̱ɔ̱r. Kɔc kɛ cɔl a IO. Ɛ jɔk kɛ mɛr keek luel kɛ bi rim kɛ kɔc bi kɛ nɔ. Fi waat ku ka nɔ kɔc i̱ yuay ku lek kɔc nɔ Pajut ku lek a bi kɔc la nɔ Duu ku lek a bi la Baidit ku Jalɛ ku lek a bi la Gɔɔk kɛ ria̱a̱k baai. Min 1991 ɛ jɔk kɛ kɛ gee ɛ jɔŋ a cu cuɔ̱ny ni ɛ köl i̱ pa̱a̱ni. Ku ka yuk dhil ŋo̱o̱th riɛɛr Yecu Kritho a bi ben i̱ pa̱a̱ni ku a bi pa̱a̱ni a bi meer i̱ many di̱t ɛn i̱ pa̱a̱n nhial ku bi dɔɔr i̱ Nhialic. Wä raan bä ni piny nɔm bi tɔ̱ tini. Reading book is from the book of Isaiah. Book of Isaiah, chapter 18, verse 1 to 8. It says, "How to the land shadowing with wing, which is beyond the rivers of Ethiopia, that sends ambassadors by the sea, even in vessels of bulrush upon the waters, saying, 'Go, ye swift messengers, to a nation scattered and flee, to people terrible from their beginning, hurried, a nation meted out and trodden down, whose land the rivers have spoiled. All ye inhabitants of world and dwellers on the earth, see, when he lift up and shine on the mountain, and when he blown a trumpet, hear you, for so the Lord say unto me, I will take my rest, and I will consider in my dwelling place like a clear heat upon heat, and like a cloud of dew in the heat of harvest. For afar the harvest, when the barn is prepared, and the sow grape is ripened in the plough, he should both cut off the spring with pruning hook, and take away and cut down the branches. They shall be left together unto the fowls of the mountain and the beasts of the earth, and the fowls should summer upon them. The hare shall winter upon them. In that time shall the present be brought unto the Lord of hosts, of the people scattered and fleeing, and from people terrible from their beginning, hasty nation, mounted but out trodden under foot. Amen. Amen. This is the word of Isaiah. It says, when the people divided by the rivers, it shows it is us. We are divided by River Nile, and we have Sobat, and we have Bahr el Ghazal River and Jur River there. He is talking about our nation. And he says, when we raise the flag on the mountain, as you heard, when the first place was captured is Jebel Buma. And the SPLA raised the flag there. So this area is a chosen area by God. So let people not be scared. This is the gift we are giving to the Lord. The Lord does not need money. The Lord does not need cows. The Lord needs your prayers. Amen. The Lord needs your gift through dismantling of the evil spirit here in Pieri. So today we are happy. And this is the message you people of South Sudan should take. You ask the Lord of God. You ask the Lord your God. Be abide with power of God. Don't rely on trees powers and others. So this is the message of today. Let people not be troubled, as it says in John 14. Let us stand still in our faith. Today, we are happy that we have done the work of Lord, and we are appreciating our leaders who grant us to work out and do this job. We pray them. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Okay, we can pray, and everybody will go back to his position to hear what is going on. Bɛ̈nydït ku ya Wädan kɔc piɔ̈u, Nhialic ë paan nhial ku piny, wun ë Bɛ̈nydït a Yecu Kritho. Yïn ë ke Nhialic tök yic, Nhialic Yakoba. Yïn ka yuk luɔi ku yïn ka cuk gak. Wun ë wɔɔk ë cɔc ë yic liɛɛr. Bɛ̈nydït ye linyë cï ber kɔɔc cï pinyë. Cɔl luëk ku jɔt röt. Cɔl luëk ku jɔt röt. Cɔl gämda ye yic. Ë ca lueel gäm cïn ë luɔi ye thok. Yen gäm ë kɔc ke a riɔ̈ɔ̈c cï jɔt. Aye lueel ake kërë kuaatdiɛ, ku raan ë cieŋ thelip, ku raan ë cieŋ kola, ku ka rɛɛc bï jɔɔk cuɔ̱ɔ̱ny. Ë gäm, ë gäm cïn ë luɔi, ë gäm ye riääk. Ku yen ka ye jɔk laŋ riɛɛr, ni ye riɛɛr yic yïn Bɛ̈nydït. Ë ciën gäm, yen yïn Nhialic yic, yïn ye luɔi ë gäm. Yïn cu leec ku yïn cu nööm ë köölë, ni ë lon cu looi, cɔl lök ë dɔm thok, a wutku lɔŋ ë gäm, ku bï cuɔr tueŋ, bï jak bï ke nyaai. Piny de Lɔu Nuɛɛr in Bɛ̈nydït, ku piny de Gawɛɛr, bï jɔk bï liu, agut cï bï ɣet Equatoria, agut cï piny ë Bahr el Ghazal, agut cï piny ë bɛ̈n in Bɛ̈nydït, tɔ̈ kɔc kuɔ thïn, cɔl jiëcda lum tiɛm ageetdu. Rɛm de tɔŋ cï kuɛny bei, bï ya ɣet piny lei. Rɛm de tɔŋ cï kuɛny bei, bï ya ɣet piny lei yiic. Yen ke rɛm cï juiir, bï ye luɔi ë looi, yen tɔ̱ wen a wutku, thiëëcdu ŋɔ̈ɔ̈rkuɔ, thiëëcdu ŋɔ̈ɔ̈rkuɔ kedhie, thiëëc bänykuɔ, ku yen ke riɛɛt de tɛth, yen ke riɛɛt de gäm, bï ke luɔidu looi, ku cï bï kɔn a riɔ̈ɔ̈c cï jɔŋ rac, ku yïn buk ya leec cï pïïr wɔ, rin ke Yecu Kritho, Bɛ̈nydïïtda. Amen. Awädɛn tɔ̱ nhial. Awädɛn tɔ̱ nhial. Rin ku abï kɛ la riɛw. Cɔl cieŋdu cɔk bä. Ye piɔ̈ndu cɔl looi piny nɔm ciɛ piny nhial. Ye wä mɔc cɛ kööl buk a cak. Ye wä puɔl kärɛc kuac nɔm kɔk kärɛc wä puɔl. Dun wä cɔl thiëc. Ye wä luɔk kërac. Cieŋ ë këdu. Riɛl ë këdu. Ŋɔm ë këdu athɛɛr. Amen. Nhialic cɔk wä rit. Nhialic cɔk wä rit. Thiëëdɛ Yecu Kritho Bɛ̈nydïïtda. Ku miëëdɛ Nhialic, ku mɛndɛ Jɔŋdït la jik, abï yak tɔ̱ kɛn wä diaal thɛɛr. Amin.